Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, mari ka ras-ras kita mbahasa kerna bahan PJJ-nta i bas tanggal 28 Juli seh 3 Agustus tahun 2024, si ibuat i bas Ulangen 24 ayat 17 seh 18. Iogeken kami Ulangen 24 ayat 17 seh 18, bagenda kata Dibata. Ola rampas hak-hak kalak pertandang ras hak-hak anak melumang, bage pe ola buat uis diberu balu-balu jadi jaminen pinjamenna. Inget maka budak kap kam nai i Mesir, janah Tuhan Dibatandu si mbebasken kam. E me sebabna maka Kubereken man bandu perentah enda. Temanta ergaken hak kalak si deban. Jadi, selaku kalak Kristen, kita pasti labo setuju nandangi tindakan diskriminasi. Tapi banci jadi kita pe rusur tanpa sengaja, ya, tanpa sengaja ngelakoken diskriminasi. I ja rusur beda pengidahta, beda perbahanenta, beda kehamatenta nandangi kalak ntah pe nandangi temanta manusia. E maka arah bahan PJJ-nta enda, kitab Ulangen enda ipersingetina kita, segelah ula lit bas kita ndarat perlakuan tindaken diskriminasi. Si ergaken kerina temanta manusia, sebab ia pe lit hak hidupna si seri ras kita. Jadi Ulangen 24 enda, di ayat 17 enda, lit piga-piga kelompok si ijelasken maka harus ilindungi hakna. Lit piga-piga kelompok si rusur termarginalken, si rusur terpinggirken, si rusur mendapatkan perlakuan diskriminasi. E mekap kalak pertandang, anak melumang, ras diberu balu-balu. Jadi mari si bahas sada-sada telu kelompok enda. Si pertama, kalak pertandang enda berarti kalak asing, ya, si labo ia kalak Israel i bas konteks enda. Jadi ia pendatang si reh ku je, reh ia ku tanah Israel, i kuta Sindoh nari, oke. E maka ia labo lit i je tanehna, la lit jumana si man usahankenna i bas tanah Israel, sebab ia pendatang. E maka ula kapndu rendah, ula kapndu ia sepele, la kam mehamat nandangi kalak pertandang. Jadi bagem situhuna si tekanken i bas ayat enda. Kalak pertandang pe ertina e me kap kalak si beda suku ras kita. Rusur kal la seri pengidahta kalak si beda suku ras kita, sebab ndai kalak pertandang e la kalak Israel. E maka ula kapndu rendah si beda suku ras kam, bagem kira-kira. Rusur pengidahta la seri kalak Karo ras kalak-kalak si deban. E maka mbarenda pernah kang lit lalap istilah-istilah si jadi bahan tokoh-tokohen nandangi suku-suku si lit bas negaranta Indonesia enda. Misalna, mbarenda pernah kang mungkin sibegi nina kalak Karo dahndu, kalak Jawa panna kutu nina. Erkana deba kalak Nias panna jelma, ge. Lit ka deba kalak Batak pembunuh. E maka nina ka deba kalak Karo percian. E maka lit kuakap laguna acece anceng cian, cikurak. Jadi melala hal-hal si iidentikken ras suku-suku si la mehuli bage. Jadi situhuna kerina suku pasti enda lit nge si mehuli, lit ka nge si lang. Ia si mehuli e, bas kalak Karo pe mehuli ka nge, si la mehuli e la ka mehuli, oke. Bas kalak Nias, bas kalak Batak, bas kalak Jawa pe si mehuli e tetap ka mehuli. Si la mehuli e la ka mehuli. Ya. Jadi memang kita harus bangga dengan identitas kita sebagai kalak Karo, tapi ula min sempat kita mapas nandangi suku si deban. Ula min sempat kita merendahken suku si deban, apalagi adi reh ka ia ku kita. Tandang ia ku tanah Karo misalna. Encena la kita menghargai ia. Tentu enda si ikecam i bas ayat 17 enda. Jadi kalak pertandang enda termasuk kalak si la lit tanehna, bage pe kalak si la sada suku ras kita. Jenari kalak pertandang enda pe situhuna i jenda enda enggo pasti kalak musil. Erkiteken kalak pertandang ndai me labo lit tanehna. E maka labo lit juma si man usahankenna tupung si e. E maka ia secara ekonomi kalak si musil, kalak si bukan orang berada bage. E maka itekanken ayat enda pe situhuna ni banci sitangkap makana ula nendu temanndu erkiteken status sosialna, erkiteken status ekonomina. Ula beda perlakunndu, ula kam la mehamat nandangi temanndu si mesera ekonomina, age. Si status sosialna, status ekonomina la meyakinken. Si kin kalak susah, kalak musil. Age. Erkiteken memang naluri kemanusiaan ya, naluri manusia, memang secara otomatis kin mehamat kita, mejingkat kita nandangi kalak si terpandang, naluri manusia. Naluri manusia memang lit kin lalap perasaan seganta man kalak si punya jabatan, man kalak terpandang. Mehamat kalak nandangi kalak si terpandang, si punya kedudukan. Oke. Naluri manusia. Tapi kita la naluri manusia si bas dunia enda nari. Kita naluri Kesah Si Badia si lit bas kita. Oke. E maka nina ula min kam bage. Ula rayo-ayo nina kalak Karo. Oke. La kita rayo-ayo. Seri kerina perlakunta, seri pengharganta, penghamatenta nandangi kerina temanta. Labo berdasarkan status ekonomi ntah pe status sosialna. Jenari si peduaken, e maka kelompok anak melumang, yatim piatu. Jadi lanai lit nande bapana. Jadi rusur kal terjadi i bas wilayah Timur Tengah, maka anak-anak si lanai lit nande bapana, ia lanai iergai, malah imanfaatken guna maba keuntungan man kade-kadena. Nge. Jadi me harusna keluarga si engkelengi ia, kade-kadena si engkelengi ia. Jadina adi lanai lit nande bapana. Tapi rusur ka nge anak melumang enda ijadiken jadi persuruhen man bana, age isuruh-suruh ia ndahiken dahin-dahin kerina. Banci ka pe irampas taneh keluargana. E maka rusur kal merawa Tuhan bas bangsa Israel, sebab menindas anak melumang, oke. Kalak si la ngergaken anak melumang nembeh ate Tuhan. Termasuk persoalan i bas kitab Amos pe bage ka. Perbahan anak melumang itindas, irampas hakna, oke. Anak melumang pe ertina kalak si la ersima-sima. Sebab lanai kalak mehangke, perban lanai lit nandena ras bapana me bagenda. Manusia rusur kal ngenen sima-sima ntah pe kade-kade si banci iandalken. Age. Adi kade-kadenta kal kalak hebat misalna, banci kang ban kalak mehuli man banta. La kalak anggap remeh man banta. Sebab ipandangna lit dekingta, misalna bage ia. Termasuk sima-sima enda, kade-kade si hebat enda pe, lit ka nge enda pengaruhna man banta sitik-sitik bage. Kita pe mungkin ngenen kalak bage ka. Tapi ayat enda ngatakenca maka, aminna la lit pe sima-simana, lanai lit pe nande bapana, sebatang kara nari pe ngenca ia bas doni enda, ergakenlah ia, bahkan perdiateken ia, kam si engkelengi ia, bage si itekanken bas ayat enda. Jenari si peteluken, diberu balu-balu. Enda jelas menekanken, menjelaskan kerna menolak diskriminasi gender. Harus iakui makana kelompok gender, kelompok diberu, rusur mendapat perlakuan diskriminasi. Bage pe kebiasaan i daerah Timur Tengah enda, termasuk kalak Israel i bas Perjanjian Lama, ngidah diberu e sebagai kaum yang rendah. Ia tetap i teruh dilaki, bage pemahaman tupung si e. E maka adi siperdiateken bas Alkitab pe, diberu e rusur la masuk hitungen. Misalna, anak-anak Jakup rusur ikataken 12 kalak me bage. Padahal 13, lit Dina si diberu, tapi Dina e rusur nge la iperhitungken. Sebab dilaki kin ngenca iperhitungken bage. Bage pe i bas Matius 14 misalna, Tuhan Yesus mere man 5.000 kalak, la ikut diberu ras anak-anak. Si ikira i je saja dilaki. Em perbahan diberu memang tidak terlalu penting bage lah. Ianggap ia hanya pelengkap sajalah bage. E maka kegiatan-kegiatan publik pe la banci diberu. Harus dilaki adi bas kegiatan publik. Imam pe la banci diberu, harus dilaki. Jenari adina sekalak diberu mate perbulangenna, em nda si ibahas ya. Adi sekalak diberu mate perbulangenna, ia enggo mbalu, maka la lit hakna i bas taneh ntah pe erta perbulangenna, uga bayakna pe nai perbulangenna, adi enggo mate perbulangenna, ndeharana la lit hakna ngalokenca e. Padahal sakit mbarenda ia, ndeharana ngurus-ngurussa. Kecuali adi iempoi senina perbulangenna ndai ka ia, gelah banci ia tetap nggeluh i teruh gelar keluarga perbulangenna ndai. E kap makana adina sidah Rut pe berjuang gelahna iempoi Boas bage gelah tetap banci ialokenna hak warisen e nggeluh i teruh gelar keluarga perbulangenna. Adina lit pe kerja-kerja, ia lanai bo iundang adina enggo mbalu, lanai ia ianggap bage. E maka adi beru mbalu, tuhu-tuhu terpinggirken, sitik pe la iergaken i bas konteks tupung si e. Jadi, enda sangat ditentang oleh Tuhan. Sebab la kal iergaken kalak diberu balu-balu e, padahal i lebe-lebe mata Tuhan ia sangat meherga. E maka nina Tuhan, "Aku si mperdiateken diberu si mbalu, Aku si mperdiateken anak melumang," bage. Sebab ia keleng kal ate Tuhan. Diberu balu-balu enda pe termasuk ndai ninta me diskriminasi gender enda. Jadi, itolak nge situhuna i bas peraturan tertulis, i bas pengakuan tradisi, pengakuan negara, menolak diskriminasi gender. Tapi, bas kenyataanna, rusur denga nge diberu ndatken perlakuan diskriminasi bas ngaloken hakna. Beda perlakuan kalak, perlakuan orang tua, perlakuan budaya terhadap laki-laki dan perempuan. Lit denga tempa lalap lebih istimewa dilaki asangken diberu. Amin pe la siakuken, tapi pada kenyataanna terjadi denga. Termasuk bas suku Karo. I bas kitab Bilangen 27 enda pe ituriken uga anak, adina sinin bas kitab Bilangen 27 ya. I je ituriken pe persoalan diskriminasi terhadap perempuan. Me ituriken i je uga anak-anak Zelafehad si diberu la ndatken warisen bapana hanya erkiteken ia diberu. Mate bapana, tapi la ia ndatken warisen erkiteken diberu ia. Janah Tuhan mbela ia tupung si e, maka kai nina man Musa, "Begiken pemindon anak Zelafehad ena," nina man Musa. Ertina Tuhan pe menentang tindakan diskriminasi terhadap perempuan. Jadi, enda pe jadi bahan perenungen man banta makana, selaku dilaki ras diberu itu punya kelemahan, punya kelebihan masing-masing e. Tapi diberu ras dilaki seri nge ergana i lebe-lebe Dibata. E maka ula ka min keluarganta, ula ka min gerejanta, ula ka min tradisinta, budayanta si erbahansa beda perlakuan i bas menghormati dan menghargai dilaki ras diberu. Ya, adi pe sempat mbarenda lit perbedaan e, tapi genduari kita yang berjuang untuk menghilangkan perlakuan diskriminasi nandangi diberu e. Jadi, kelompok-kelompok enda me si rusur terpinggirken, si rusur idiskriminasi bas konteks Ulangen enda ya. Kalak si rusur termarginalken enda ndai. E maka kalak Israel si ipilih Tuhan ilarang guna merendahken kelompok enda ndai. Ilarang kal kalak Israel e guna menindas kelompok-kelompok si enggo ibelasken ndai. Tapi harus hadir min kalak si ipilih Dibata, bangsa si ipilih Dibata, bangsa Israel e, sebagai sosok yang membela ras mperdiateken kalak si termarginalken e, kalak-kalak si terpinggirken e, justru idilo guna ibela bangsa Tuhan. Jadi ayat 18 ikataken Tuhan pe, "Inget maka kam pe mbarenda budak i Mesir." La ayat 18 ngenca, ayat 22 pe iingetken Tuhan ka ulihi. "Ula kam lupa maka kam pe mbarenda budak i Mesir." Jadi dua kali iingetken Tuhan e, ya. Jadi, ula lupaken masa lalundu. Ula lupaken maka Tuhan ngerbanca kam maka sukses. Ula lupaken maka Tuhan erbahanca kam nggeluh. Ula lupaken Tuhan erbahanca kam bebas bas tabanen nari, bebas i bas perbudaken nari, termasuk i bas perbudaken dosa nari. Jadi, kai si lit bas kita genduari e kerina rehna i bas Tuhan nari. E makana ula min kita berbangga diri. Kita merasa bahwa kita lebih dari orang lain. Tapi kai pe kita lang adina la kin Tuhan erbahanca. E maka justru kita enda ipanggil untuk membela, untuk mperdiateken, untuk mengasihi kalak si rusur imarginalken, kalak si rusur itindas, kalak si rusur la ihamati. Bagem konteks bas kitab Ulangen enda, bage pe genduari tetap nge enda sendalanen. Konteksta pe genduari tetap nge lit kalak pertandang, tetap nge lit suku si berbeda i bas kita, tetap nge lit kalak susah, kalak musil, tetap nge lit anak yatim, tetap nge lit diberu mbalu, tetap nge lit perempuan diberu si mendapatkan diskriminasi. E maka, lit kang kalak si la lit sima-simana pe bas doni enda. Kita kerina, khususna kalak Kristen, idilo i bas paksa enda selaku kalak si harus mengangkat kalak si rusur ilupaken, membela hakna, menghormati ia, memberikan perlakuan kasih nandangi kalak si rusur termarginalken enda, si rusur irendahken kalak. Kita si menghargai ia. Engkai? Erkiteken Tuhan enggo leben kelengi kita, Tuhan enggo leben ngergaken kita, Tuhan enggo leben ngangkatken derajatta. E maka kita genduari pe bertanggung jawab ka nandangi kalak-kalak si terpinggirken, si lit sekelewetta. Kita ngkelengi ia, kita menghargai ia, kita ngangkatken derajatna. Jadi endam kata i bas bahan PJJ-ta enda, bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina.